Reverend Doctor Hkyen Naw gaw, anhte Chyum jawng lung ai ten hta, jawng ma ni a ate soi rai nga i, rang gaw shi mungga madat na, anhte n-gun la ai. Ya kalang lang ngai mungga htawn jang, sara nang Doctor Hkyen Naw na nsen loi loi lawm ai nga i, influence byin ai sara kaba langai re ai, Doctor Ja Gun hte sara kaba gaw, i, ngai grai ni ai hku nga wa re majaw gaw, shan lahkawng a echo ni ngai kaw galoi mung lawm ai hku rai nga. Anhte kanu kawa Reverend Doctor Lasaw Yaw Pa, California kaw jawng lung ai ten hta, wa htaw la shat jaw sha na bai wa sa, nai hkum lahkawng tsan ai shi nta de anhte nga gaw, bat shagu wa htaw la shat bai jaw sha, sha ma sha, la ma la rai na, baw dat ya bai, lusha bai ma wa seng bai wa htaw la bai jaw sha, i, ngut na, dai ni 25 ning chyeju shakawn galaw ai sara ma Lahpai Nang Doi, ngai BTh first year lung ai ten hta anhte hpe NT sa woi sharin ai, first semester naw sharin jang sara ma America sa mat wa i, ngut jang ya sara ma Sau Myaw ngai hpe English laika sharin ya, i, ya sara ma Sau Myaw hpe n bai hkrum lu ai. Ning rai nna dai ni chyeju shakawn ai hpawng hta du ai majaw, kalang bai hkrum tsup lu lam rai sai. Mashi Kan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a lai wa sai ahkying aten hpe myit yu shaloi, ngai 2011, 12 jawng lung ai ten hta, anhte hpu kawa salang Hkaw Ying gaw shaga ga re na du du re ai, shi apartment kaw i anhte nawku ai, dai kaw kalang lang jahta shalai na shi amu sa na, i, aten du hkra hkra jahta na n yup ai sha amu sa mat na mung grai lang re hku rai nga. I, ning rai na, bai myit dum ai, i, lai wa sai 10 ning ngu ai, grai lawan ai zawn gaw nga i, timung, dai ni 10 ning chyeju hkam la sai. We Kachin believe that God control the time, not the program, not the watch, so please do not be fooled by the program. It should be done by now, but we're just starting the sermon, so, and I will be mainly preaching in Kachin, but here and there I will try to insert the English sentences, and if I lost you, please forgive me. No one taught me how to preach in two language effectively so far in the seminary, so I will try my best. Dai ni gaw anhte Mashi Kan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni lai wa sai 10 ning tup hpe e bai myit yu nna, i, anhte program hta e ka da ai, jahtum kaw ka da ai, shi a sadi sahka prat mi hte prat mi agrin nga ai law, ngu nna chyeju shakawn na ahkying aten mung rai nga ai. I, today we all should celebrate and say, "For the Lord is good and his love endure forever. His faithfulness continue through all generations." Dai ni ndai ga si hpe anhte jawm tsun na ahkying aten rai nga ai. Dai ni nawku hpung ngu ai hpe jaw ai hku chye na ai shaloi gaw, dai ni anhte nang kaw sa ni mung, Mashi Kan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni a 10 ning hpring ai re ngu nna, anhte kaga ni gaw n lawm ai zawn zawn, chyasam hku manam hku na sa na kadai mung n lawm ga, hpa majaw, nawku hpung ngu Karai Kasang a mungdan a daw chyen, Karai Kasang a grai kaba ai dinghku a daw chyen rai nga hte, anhte yawng gaw dai shang lawm ga ai. Dai majaw dai ni anhte yawng i Karai Kasang a chyeju hpe e sa shakawn na ahkying aten rai nga mali ai. Dai ni 10 ning hpring ai aten hta e, lai wa sai ten hpe mung bai myit yu lu na matu, shawng lam de mung bai n-gun la lu na matu, mungga ga baw hpe e, Hkristu gaw shi a hpung hpe de da nu ai, ngu ai. Mungga ga baw hpe e lata da hku re, Hkristu gaw shi a hpung hpe de da nu ai. English hku gaw, "Christ builds his church." Chyum daw hku na, Mahte daw ba 16 daw ji 18 kaw na 19 hpe lata da hku re. The scripture passage that we are going to share today is from Matthew chapter 16, verses 18 to 19. Matthew chapter 16, verses 18 to 19. Chyum daw hpe shawng hti na nngai. Anhte Chyum laika lawm ai ni, anhte rau jawm hti ga, Mahte daw ba 16 daw ji 18 kaw na 19. Bai, nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Sumsing lamu na mungdan a sumsaw ni ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, dinghta ga hta nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na ra ai. Dinghta ga hta nang raw maraw gaw, sumsing lamu hta mung raw kau ai hkrum na ra ai, ngu nna shi hpe htan wu ai. Ndai Chyum daw hpe mahta na, Hkristu gaw shi a hpung hpe de da nu ai, ngu ai mungga hpe jawm n-gun la ga. Dai ni mungkan ga kaw nga ai nawku hpung kaji mi rai, kaba mi rai rai, Hkristu de da hpung re ai. Kalang lang anhte grai kaba nawku hpung ni gaw, ndai nawku hpung gaw Hkristu nan lawm ai nawku hpung re, n-gun mi alu re, timung grai kaji ai nawku hpung hpe mu jang gaw, ndai gaw masha ni e majoi sharawng nna galaw re, ngu na zawn zawn san ai. Rai tim, Chyum laika kaw tsun ai hte maren, "I will build my church." Dai tsun, nye nawku hpung hpe ngai she de na re da, kadai masha mung n lu de ai. Christ build the church, whether it is small or big. Only Christ build the church. Dai ni, shinggyim masha gaw gade kaji ai nawku hpung mung n lu de, gade kaba mung n lu de, Yesu sha lu de ai. Dai majaw, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe kadai wa de da a ta? Yesu de da re ai. Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gade na nawku hpung re ta? Yesu a re ai. Dai majaw, Chyum laika hta asan sha tsun ai, "I will build my church." Nye nawku hpung hpe ngai de na re. Dai ni gara hku de a ta ngu hpe Chyum laika kaw bai yu ai shaloi, nawku hpung ngu ai byin wa na matu, dai ni shinggyim masha ni n yup n sha rai nna, myit rawt let shakut ai daw ni law law nga ai. Rai timung, Chyum mungga hku na yu shaloi, nawku hpung ngu ai gaw masha de ai n re, nawku hpung ngu ai gaw Yesu Hkristu de ai re, gara hku de ai a ta, nampat langai, shi a si hkam ai hku na de ai re. Shi si hkam na de ai re. Ehpesu daw ba 5 daw ji 26 hta ndai lam hpe e asan sha anhte mu lu ai. Ehpesu daw ba 5 daw ji 26 hta, dai hpung hpe hka hte mungga e hka shin kau ai hte jasan jaseng kau nhtawm, dai hpe shachyoi shapra nna agang chyalang hte kapum kapam re hpa mung n lawm ai sha, chyoi pra ai hte mara n rawng ai, hpung shingkang rawng ai hpung hpe shi hkum nan a matu mara ap tawn da na de a matu shi hkum nan hpe ap kau wu ai. Dai ni Yesu Hkristu n si hkam yang, Yesu Hkristu a si hkam ai lam n lawm yang, nawku hpung ngu nga na n re ai. Dai majaw, Chyum laika hta tsun ai, dai hpung a matu Yesu Hkristu si hkam ai re. Dai majaw, Madu Yesu gaw Petru hpe tsun ai shaloi, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de na nga shaloi, hpa baw lunghkrung wa re ta? Dai ni Catholic makam masham hta gaw, dai lunghkrung gaw Petru re, dai majaw Petru kaw na hkringhtawng shachyaw ai nawku hpung sha, jet ai nawku hpung re ngu nna, htai nna chye na lam ni law law nga lai wa sai. Rai tim, Chyum laika hpe atsawm sha hkaja yu shaloi, dai lunghkrung ngu gaw hpa baw ta? De ntsa kaw hti dat ai shaloi, Madu Yesu gaw sape ni hpe, ngai hpe kadai re nga tsun ma ta? Nanhte htai yu mu. Kaga sape ni hpa baw tsun a ta? Nkau mi baptisma sara Yawhan re nga, nkau mi Elia re nga, nkau mi Yeremia, amyu myu tsun ai. Rai tim, Petru chyu sha, nang mahtang i, gara hku tsun a ta nga Yesu shi hpe san ai shaloi, nang gaw Hkristu ngu ai ahkrung nga Karai Kasang a Kasha rai nga ndai, dai ga tsun ai. Dai ga tsun ai majaw, Madu Yesu gaw Petru ngu ai dai lunghkrung, Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a Kasha ngu nna yin la ai dai Petru, dai makam hta gaw da na re, ngu hpe tsun ai. Dai majaw confession, Yesu Hkristu hpe yin la ai ni nga ai kaw, Yesu Hkristu shi hpung hpe de na re. Dai ni Yesu Hkristu hpe yin la ai lam n nga sha gaw, hpung n re dai gaw, shinggyim wuhpawng she re. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkye la Madu ngu na yin la ai, dai shara kaw, dai ni nga kaw, Karai Kasang shi nawku hpung hpe de na re. Dai ni kalang la anhte nawku hpung de shaloi, kaga myit lawm ai lam interest amyu myu hte nawku hpung hpe de ai. Interest n bung wa jang, anhte nawku hpung hpe ga garan ai amyu myu nga. Dai majaw, kasa Pawlu gaw shi nawku hpung de ai shaloi, grai sadi na de ai lam shi tsun ai. Shi grai sadi ai da, 1 Korinhtu daw ba 3, daw ji 10 kaw na 15 hpe hti dat ai shaloi, kasa Pawlu grai sadi na lam de ai lam hpe shi tsun nga i. 1 Korinhtu daw ba 3 daw ji 10 kaw na 15 du hkra hti na re. Karai Kasang ngai hpe jaw da ai chyeju hte maren hpaji rawng ai nta shachyaw ai wa zawn, ngai npawt nhpang gaw da se ai. Kaga hte gaw dai hta e gaw kahtap mu ai. Kaning rai nme law, kaning rai gaw kahtap na hpe langai hte langai yu yu nga mu ga, kaning rai nme law, gaw tawn da sai Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kadai mung gaw da lu ai n rai. Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, kaga kaw n mai gaw ai. Daw ji 12 hta, marai langai ngai dai npawt nhpang hta aja, gumhpraw, lungsen, hpun, naw nam hte yi hku hte hte gaw kahtap tam a yang gaw, langai hte langai a bungli gaw dan pru wa na ra ai. Dai ni nawku hpung ni nga ai hte n ram ai hku rai nga, tim Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang kaw gaw de ai nawku hpung tai na grai ahkyak ai. Shingran laika daw ba 2 kaw na 3 hti ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shi a nawku hpung ni hpe jep taw nga lam mu ai. Nawku hpung langai hpang langai shi jep na, kaja hpaw, n kaja nhpaw, sharai ra hpaw, mahkra hpe hpung sanit a lam hpe yu shaloi, Yesu Hkristu gaw myit lawm nga, nga nga hte sha n ram ai, jaw ai hku, jet ai hku nga taw na hpe Hkristu ra ai, ngu hpe mu lu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni a Hkristan makam masham hte seng na sara kaba Theken hpe ka da, A Century of Growth kaw hpaw ka da. Ndai Jinghpaw Wunpawng sha ni da, first generation Christian, nat jaw kaw na galai shai wa ni gaw hkrai myit rawt ai, shanhte a makam masham hpe manu maka, seriously, shanhte sawn nna, kaja wa myit dawdan na, kamsham ai ni re. Rai timung, second, third generation du wa shaloi gaw, kanu kawa tsun nna nawku jawng sa ai, tsun nna kyu hpyi ai, myit kraw na pru wa n re sha, tradition tai wa, htung tai wa. Dai shaloi nawku hpung ni gaw Hkristu a npawt nhpang kaw gaw da n re sha, htung alai kaw gaw ai nawku hpung ni tai wa ai. Majoi mi nawku jawng sa tai wa, majoi mi chyum laika hti grai wa myit kaw ai, serious n tawn ai sha, Hkristan tai ai ni grai law wa ai. Dai hpe sadi ra nga na shi jau jau kaw na anhte hpe shadum da re ai. Dai ni anhte America kaw du ai anhte hpung masha ni, ndai kaw du jang, tinang a makam hpe kalang bai myit na lam pru wa, ndai mung Karai Kasang lajang ai lam rai sai i, anhte aw kaw nga shaloi, nawku hpung a lam hpe nau myit n lawm tim, nang kaw du jang, n galaw n mai mat ai. Dai ni, nawku hpung gaw de wa lam hpe law law yu ai shaloi e, hpaw ni mu a ta nga shaloi gaw, nawku hpung sa woi ra na, nawku hpung sa hpang ra na ngu hpe, kadai n myit dum timung, sa galaw ra mat ai. Dai shaloi gaw, tinang a makam masham hpe kalang bai sa jen nna, kalang bai sa gaw gap ra, gara hku kam na law ngu hpe, gaw gap ra hpe mu ai. Dai majaw, dai ni na ahkying ten hta e, ning rai nna, nawku hpung ni hpe anhte gaw gap lu sai, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe gaw gap lu sai. Rai tim, shawng lam hta, anhte gaw Yesu Hkristu ngu npawt nhpang kaw gara hku matut gaw gap nga na ta? Ndai Yesu Hkristu ngu ai npawt nhpang hta kaga, hpaw ni wa anhte nawku hpung kaw npawt nhpang tai wa sa ta? Jen kau ra na daw ni law law nga na re. Anhte kashu kasha ni nawku jawng sa gaw, Yesu Hkristu hpe kaja wa hkap la kamsham nna sa nga kun? Yesu Hkristu ngu npawt kaw kaja wa shanhte prat hpe gaw gap na hpung masha tai nga kun? Ndai hpe jep ra na re. Dai shaloi she, dai ni anhte nawku hpung galoi mung Hkristu ra ai nawku hpung tai lu na re ai. Lahkawng ngu na hta, Yesu Hkristu nawku hpung hpe gara hku gaw de a ta? Imi na gaw, Jesus built the church by dying on the cross, and he became the foundation. But the second point is, Jesus built the church by equipping. Shi nawku hpung hpe e hkying hku jahkum ai hku na, shi gaw gap ai. Dai ni nawku hpung langai byin wa na matu gaw, shi hte shi ra lam ni law law nga hku rai nga i. Myit rawt ai ni mung nga ra ai, hkan nang na ni mung nga ra ai, woi awn na ni mung nga ra ai. Dai ni Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe Karai Kasang gara hku hkying hku jahkum ai ngu hpe, ngai loi li mu i, sakse mu hkrup ai daw ni nga ai. Nnan daw kaw anhte hkau, galau, hkaw ying gaw grai myit rawt ai hpung masha ni hpe htaw la ai, pawt ma pawt ai lawan man n di jang e, ngut na hka kayin htaw hkawm di na nta du jang shi ba, mungga htawn ai ten hta shi tsawm n ra yup nga na shang lawm ai. Yawng yawng hpe hta nna kahkyin da ngut jang shi ba mat sai lai. Yawng yawng hpe htaw la nna shi pawt ai. Ngai chyu chyu ba nga ngai shi hpe tsun ai. Ya she mai htaw la, ya hpang de na mawdaw kadai n jawn sai ngu, mawdaw lu jang n mai htaw la sai, ya htaw kau ngu nang shi hpe n-gun jaw jaw re hku. Grai myit rawt ai. Sara ra ra ai, ngai hpe mu shagu, sara matut ya rit, sara matut ya, sara nga shiga lu shagu, shi hpung set na, dai wa gara hku ta, dai wa gaw, sara tam tam ai ngu, grai tam ai re. Ya lu na re law, lu na ra, dai ni gaw anhte hpung up sara i, Reverend Doctor Sara Bawm Lup, grai hkrak ai Michigan ni a chyeju i, Karai Kasang sha-ang na nang de du sai. Sara ma hpai nang doi i. Htam jaw, dai ni gaw, tsawmra mi hkum ai hta i hkying hku jahkum wa i, dai buga hpung langai hpe sara ni law law dat ya sai nga jang gaw, hpung masha ni sadi da ra lam hpa baw ta nga jang, Karai Kasang gaw wenyi lam hta wan shagrung sa na matu re. Ya nang gaw Michigan ni hpung up nga sai, sara ma nga sai, ya Sara Yawhan jat, ya sara ma ngai ma naw nga i. Ya kaga gade naw jat wa na n chye, hkying hku jahkum ai. Ndai lam mahkra gaw shinggyim masha galaw la n lu ai. Anhte shinggyim masha ni gaw ra ai ngu tsun ai sha rai timung, ndai anhte Sara Bawm Lup hpe shi myit kaw n hkawn ai sha, Karai Kasang shi hpe n jahkawn ai sha, gara hku sa shaga la na nanhte n lu shaga la. Sara ma nang doi grai tsan ai grai, dai ten hta manu maka shi grai pu ba ten i, Karai Kasang myit n jahkawn yang gara hku shaga la na. Grai hkyen yu sai re, nang kaw sara shaga na matu, ngai chye lawm ai pyi lahkawng masum, grai hkyen sai. Ganoi noi, ganoi noi, rai baw hkyen, rai baw hkyen re, bai gring mat ai. Karai Kasang n shabyin yang, n loi ai. Dai ni hpungtau ni Karai Kasang jaw ai, hpung masha ni jaw ai, Sunday school sara ma ni jaw ai. Karai Kasang gaw shi nawku hpung hpe gaw na tawn da n re, equipping i, matut na ra hpe shi galaw ya ai. Shara, dai ni mi sha tsun ai i, Patan Baptist Church hku na shara jaw ya. As we all know, we need a place to grow, and God already prepared a place in Patan Baptist Church from the very beginning. That's how God built the church, how Christ built his church, by providing a space. Dai majaw, ndai lam ni mahkra hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup hpe Yesu Hkristu shi gaw gap nga ai. Htaw npawt kaw na dai ni du hkra shi gaw gap nga ai. Dai majaw ndai lam hpe bai myit dum nna dai ni anhte shawng lam de sit sa na lam rai nga ai. Shawng npawt kaw na Yesu Hkristu gaw nanhte hkrai hkum gaw yaw nawku hpung gaw yang, dai rai nga, shinggyim atsam hte n byin ai. Dai majaw sape ni hpe Yesu Hkristu hkrung rawt na lung wa na shaloi, nanhte Yerusalem kaw naw nga taw mu, Chyoi pra Wenyi atsam lu la jang she, pru sa mu. Masum ngu na gaw, Karai Kasang gaw Chyoi pra Wenyi atsam jaw na, nawku hpung hpe gaw gap ai, shinggyim atsam hte n re ai. Chyoi pra Wenyi atsam hte re ai. Dai majaw dai ni anhte shinggyim atsam hte gaw gap wa sai nga jang, nawku hpung ni law law hten wa run wa. Dai ni na ten hta anhte shiga madat ai ni, ya ten hta manu maka hot news byin taw nga. Anhte hpe sara kaba Ola Hansen dat ya Bethlehem Baptist Church kaw hpa byin a ta, hpung up wa nuk htoi. Hpung up sara kaba wa resign galaw na yawng mau. Grai hkrak ai hpung up sara kaba. Lahkawng anhte chye ai Saddleback Church kaw Rick Warren i, grai mying kaba ai manu maka mungga mungkan ting a best selling shi resign galaw sai. Washington DC kaw na McLean Bible Church kaw David Blake nga sara kaba wa, grai mying kaba laika manu maka, shi hpe ya hpung masha marai manga de tara rung kaw court kaw shi hpe su galaw da. Hpa majaw, shanhte n ra hku hpung hpe woi ai. Dai ni na ten hta America nawku hpung kaw ndai shan hpraw shan chyang ta ngut jang kaga amyu myu re manghkang kaw hpung masha ni a ningmu ni n bung ma. Ndai de tsap mung n mai, ndai de tsap mung n mai, gara de tsap timung di hkrat ai baw, grai yak ai ahkying aten, American nawku hpung ni ndai challenge kaba hkrum sha nga ai. Dai majaw shinggyim atsam hte galaw na, shinggyim myit hte she nawku hpung hpe gaw gap na nga yang, gade kaba nawku hpung, gade byin ai sara kaba, gade ram ai ni mung n hkam lu. Ndai re. Dai majaw, Madu Yesu gaw dai hpe jau jau kaw na chye ai majaw, nanhte atsam hte gaw hkum di mu, Chyoi pra Wenyi atsam hte she mai ai. Dai ni anhte magam gun ai ni, law law, kaja wa hkrum sha na de i, anhte ngai kaw na hkawt kalang lang, hpung kaw na resign galaw na, pyaw pyaw nga dawn hkawm mat na zawn nga ten ni, i, hpa n shuk ai sha zim myen ni n nga, i, na pu chyaw pu yawng tet ta sha, ngai mung nye bungli galaw ngai sha, ngu na zawn nga ten ni law law nga na re. Dinghku ni, anhte magam gun dinghku ni, i, magam gun jan ni, i, magam gun ni a ningrum ningtau ni, hpungtau ni, hpungtau jan ni, i, kalang lang nawku hpung kaw na loi mi tsan ai de, zim nga nga lu yang grai pyaw ten ni nga. Kabu gara ten, yak hkak ai ten, mahkra ten hta, dai Chyoi pra Wenyi n-gun atsam hte n rai yang, nawku hpung langai hpe na na woi lu na, na na gaw gap na, n loi na re. Anhte hpung masha ni, hpung ningbaw galaw, amu madu galaw, hpung komiti shagu hta lawm ai ni i, nkau mi gaw hpung magam gun, hpung bungli hpe grai sharawng na gun nna, na wa jang jin mat wa na, salam ai de du mat wa. Hpa majaw, tinang a atsam hte galaw shaloi gaw, atsam htum mat ai. Dai majaw Madu Yesu gaw sape hte, nanhte atsam hte hkum di, Chyoi pra Wenyi atsam hte. Christ build the church. So we should never try to build a church with our strength. Dai ni masum ngu na hta, nawku hpung hpe chye na shaloi, nawku hpung ngu gaw Hkristu a re ai. We should always remember, kalang lang rai jang gaw, hpung masha sha rai timung, waji wakam hkyeng ai langai ngai a control kata gaw, nawku hpung gaw daw yin taw nga. Shi yes n nga jang, shi agreement n lu yang, hpa n mai galaw. Kalang lang gaw anhte nawku hpung hpe constitution hte gyit nna sharawng kau ai. Tem Chyum laika hta tsun ai, Yesu gaw ngai na re ai ta, nang na mung n re, shi na mung n re, ngai na re ai. Dai majaw, nawku hpung hpe dai ni anhte yu shaloi gaw, Hkristu a num ningnan ngu ai san seng chyoi pra nawku hpung langai hpe galoi mung anhte mu nga na ndai, ahkyak ga ai. Dai majaw, ngai gaw ga shadawn law law kaw na ngai la jaw jaw re ga shadawn gaw, dai ni nawku hpung hpe daw jau shaloi, nawku hpung hpe woi awn ai shaloi, nawku hpung kaw shang lawm ai shaloi, anhte yawng gaw hpa baw hte sha bung a ta nga jang, hkungran poi langai kaw na myit kat sara hte bung ai anhte. La nnan n re, myit kat sara. Num nan hpe grai tsawm hkra shakya ya, grai tsawm sai, tinang pyi yu ra na daram shakya ya. Dai majaw shakya ni gaw, i loi mi la n jet ai ni shakya ya ya re, i, la nnan wa loi mi grai tsawm hkra shakya ya ngut ai hpang, gara de woi sa, la nnan kaw woi sa. Grai. Nang gade tsawm hkra shakya tim, nang na madu jan tai na matu n re. Nang gaw myit kat hpu sha lu na, nang num nnan hpe madu na ahkang n nga ai. Dai majaw, nawku hpung ngu gaw, dai ni anhte grai tsawm hkra, grai hkrak hkra shakya na Hkristu kaw woi sa na matu re ai. Dai majaw, shingran laika hta lani mi na hkying ten hta, Hkristu hte nawku hpung, Hkristu hte shi a num ningnan hkrum ai poi gaw, hkungran poi yawng hta na, poi yawng hta na kaba htum ai poi kaba re ai. Ngai hkungran poi shang ai ngu ga, nye madu jan hpe shakya ya, num nan hpe shakya ya wa, nten mung amang rai su da ya i, nang hkan mung grai tsawm ai hpe wa grai n tsawm hkra, mala la shakya na woi sa wa yang, nye madu jan dai hpe ngai n ra ai kaga bai bai na ngu na n re. Nye madu jan hpe shakya ya kadai ta myit kat sara ngu na rai nga. Dai majaw, dai ni nawku hpung lama ma byin wa shaloi, Yesu gaw nawku hpung ndai n byin ai nga kabai kau na n re. Ndai nawku hpung hpe kadai jahten dat a ta? Ndai nawku hpung hpe n tsawm hkra kadai wa galaw a ta? Dai san na re ai. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai gaw, ngai dai hkrit ai da, ngai dai hkrit ai. Dai majaw, ngai grai sadi ai. Hkawn sek manu maka tsawm ai hpe, Hkristu hpe ap lu na hku na ngai woi nga re ai. Dai majaw, magam gun ni, hpungtau ni, hpung myit su ni, hpung masha ni, dai ni anhte yawng gaw Hkristu a chyoi pra san seng ai nawku hpung hpe gawde nga ni rai ga ai. Hkristu a hkauna pa amu jawm galaw ni rai ga ai. Nambat mali ngu na hta, jahtum ga baw ngu na hta, dai Hkristu a nawku hpung hpe Satan gaw galoi mung jahten nga na re ai. Satan gaw galoi mung jahten nga na re ai. Mahte laika daw ba 16 mi, Petru hpe e Madu Yesu tsun ai kaw nan lawm sai, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Katsan ga na chyinghka ni, katsan ga de, i, ngarai de, masha ni law law sa wa na matu gunglau na ra ai. Rai timung, good news kaja gaw dang lu na gaw n re ai. Hpa majaw ta, dai nawku hpung hpe sumsing lamu mungdan a sumsaw ni ap da sai re ai. Ning ngu shaloi, nawku hpung n byin hkra, nawku hpung hten hkra, Satan gaw galoi mung shalau nga na re ai. Shi ning hpring ngut ai hpang, Satan wa nau amu n galaw shana kun, mashi gan ni dai hku lama shadu yang, shut mat na. Shi ning hpring ai hpang mung, Satan wa gaw matut na bungli galaw nga na sha re ai. 100 ning hpring ai nawku hpung ni, 200 ning hpring ai nawku hpung ni, la kau ra law law nga. Hpa majaw, Satan mahtang galoi mung bungli galaw nga ai. Ya mani nang de lung wa shaloi, nye kasha lung ai jawng kaw na, sara ma langai gaw email sa wa. E, shawoi ngai hte galoi mung shaga ga re rai nga. Ya ndai jawng hpaw jang gaw, ngai na last name pyawng mat sai yaw, ndai jawng dat laman ngai divorce byin mat ai majaw, ngai na last name shawoi nang ngai hpe shaga ga re hku n rai sai yaw, nga ngai hpe text galaw wa. Mani mana hkungran ai n re lu, shi kasha tak su lung taw sai. Grai dinghku hkrun lam grai galu sai. Timung ya divorce rai sai majaw, last name du hkra hkying kau sai, da dai majaw, mi na last name hkum lang ya nu yaw, nga ngai hpe tsun ma. Nnan hkungran ai ni sha hka ai n re ai zawn, dai ni nawku hpung nnan kaw sha Satan nga n re. Hkalung ai nawku hpung kaw sha Satan jahten ai n re. 10 ning hpring ai kaw, 20 ning hpring ai kaw, 30 ning hpring ai kaw, 50 ning hpring ai kaw, 100 ning, gara kaw mung Satan gaw bungli matut galaw na re ai. Dai majaw, dai ni anhte hpung masha ni galoi ni hkrai rai nga ga, Hkristu a hkumhkrang ngu nawku hpung kaw tinang amyu myu hku shakut lawm ai ni rai nga ga. Galoi mung anhte dum nna matut shakut na lam gaw, nawku hpung hpe gaw de gaw Hkristu re ai, shi gaw de nga re. Anhte hpe dai nawku hpung gaw gap na hta lakung lakap shatai nna anhte hpe shi lang nga re. Dai shang lawm lu ai hpe anhte chyeju dum ga. Ngai wora lu yang she, ngai wora hku byin yang she, dai ni shagrau sha gaw ngai mung n lawm ai hpang na bat kaw na gaw la sha si mu yaw, dai hku n re. Hkristu a bungli galaw majaw gaw, Hkristu a bungli gaw ngai shang lawm lu, nang shang lawm lu ai, ndai nan chyeju rai sai. Nye atsam, na atsam hte n re, Chyoi pra Wenyi atsam hte anhte galaw ra na re. Jahtum e ndai gaw na hpung mung n re, nye hpung mung n re, Hkristu a hpung re ai. Satan ma galoi mung dai hpe jahten nga na re. Rai timung, myit hkrum mang rum rai nna, makam masham hte Hkristu hpe azi yu let, anhte gaw de nga dingsa, Satan galoi n dang ai. Anhte madang sumsing mungdan a sumsaw hpe, anhte kashu kasha ni, makau grup yin ni, Karai Kasang hpe n chye shi ai ni yawng hpe, dai sumsing mungdan sumsaw ngu ai Yesu Hkristu hpe jaw nna, dai kabu gara shiga hkaw tsun nna, Karai Kasang a mungdan hpe gaw gap lu na re. Jahtum e, Karai Kasang gaw anhte hpe kadai mung kadai hte seng ai ging dan ai kumhpa shi jaw na re. Dai majaw gaw, dai ni nawku hpung hpe jawm gaw gap ai ten hta, anhte yawng ahkyak nga ga ai, shada da n-gun jaw nna, shada da myit hkrum mang rum let, mashi gan a 10 ning hpring nna, 11 ning ngu ai hkrun lam de matut matut nna, Karai Kasang rau chyeju jaw ai hte hkawm sa wa ga, anhte buga hpung shagu mung, Hkristu a hpung hpe matut nna n-gun atsam dat let, gaw de nga ga, ngu nna, dai ni na mungga hte ndai ram mi n-gun jaw dat ai law.